Ассаламу алайкум. Анзор, брат, хӀун деш ву? ХӀун ву? ХӀума дуй цигахь? Хьалхо ахь чукхоьссина обращение ладоьгӀира ас насчёт пресс-конференции и съезда. Я знаю, что через несколько дней и Страсбургехь хила езаш ю, Дала мукъалахь хир ю. Алхьамдулиллах, ма дика ду-кх, ма чӀогӀа хазахийти-кх суна. ТӀаккха хӀара вайн гӀуллакх именно эча эс тӀедаьлла. Алхьамдулиллах. ТӀаккха суна муьлхха шен къам, шен мохк, нохчийн мохк буьйцу ас, маьрша хила луучу, ган луучу стагана, зудчунна дезаш хӀума дуй, тӀаккха дуккха шерашкахь сатийсина хӀума дуй, хаьа суна. И я уверен, Дала мукъалахь, цига дуккха вайн къоман юкъера тигарий, зударий богӀур бу аьлла хета суна, шайн йиш ерг, шайн возможность ерг дуй. ТӀаккха, к сожалению, суна чӀогӀа лаар бакъдерг, цигахь хила, шуна юххехь хила. ТӀаккха эс дийнахь эццахь хила чӀогӀа лаар суна, но, к сожалению, маьрша вац со, кехаш дац соьгахь дуй, дехьа-сехьа вала аьтто бац сан. Цундела лаар суна чӀогӀа цигахь шуьца массаьрца ца хила, валлахӀи, лаар-кх тӀера Делан дог гуш, но хӀокху хир дац сан. Ну, Дала мукъалахь, цига дуккха, ас ма-аллара, вайн къоман юкъера тигарий богӀур бу, зударий богӀур бу, потому что в этом вопросе, Анзор, дуй, вай едины ду, ша дерриге Дала мукъалахь дуй, вай солидарны ду, суна чӀогӀа хазахеташ, ас поддержать деш, дийр долуш хӀума ду-кх. Ма чӀогӀа хазахийти-кх суна, Анзор, дуй, алхьамдулиллах. И Дела реза хилла-кх хьуна, хьуна гонахь мел къахьоьгуш волчунна дуй, в этом вопросе мел волчунна дуй. Дала диканца бекхам бойла-кх шуна. ТӀаккха, валлахӀи, ца хаьа суна ша. ХӀинца вай единый ца хилахь, хӀинца вай солидарный ца хилахь дуй, тӀаккха вай хӀун лууш ду те, да? Но опять-таки, ас ма-аллара ду, я уверен, вайн къоман юкъера дуккха нахана дуй, дуккха сатийсина, дуккха шерашкахь момент ю-кх хӀара, дуккха сатийсина хӀума дара-кх. Алхьамдулиллах, хӀинца через несколько дней хир ду Дала мукъалахь, вот, как реальность дуй. И Дала мукъалахь, вайн къоманна, вайн махкана пайдехь йолуш дуй, встреча хир ю цунах. ТӀаккха вай мохк паргӀат бер бу, кеста дукха ца Ӏаш, Дала мукъалахь. ПаргӀат, цхьанне тагах кхера а ца дезаш дуй, маьрша, оьхьаза вай махка, вай миччахь Ӏаш делахь дуй, цӀа а дахана, вайн кӀордаллалц Ӏан а Ӏийна дуй, хьа а даьхкина Ӏайш хир ю вай, Дала мукъалахь дуй. ТӀаккха Дала аьтто бойла-кх вай, Дала паргӀат дохийла-кх вай. ТӀаккха вуьшта Дала диканца бекхам шуна а бойла, Дала диканца бекхам иза Украинехь шуьца дӀа а хӀоьттина дуй, къамел хьоьгуш болчарна дуй, Дала диканца бекхам бойла царна, Дала Ӏалашдойла шу. ТӀаккха шун дацахьара дан хӀума дацара-кх вайн цхьанне, вайн къом боху хьуна ас дуй, валлахӀи, дацара-кх. Деле гуш ву, тӀаккха Дала каждый аша мел деш долу хӀума дӀаяздеш, дика чӀагӀ дӀаяздеш ду-кх. ТӀаккха шун массарна хууш ду. Вай дегнаш дуй, вай дегнаш шуьца ду-кх. ВаллахӀи ду-кх. Но ас ма-аллара, данный момент маьрша дац вай. Ну, вай ваьш долчохь вайга далучу агӀор. Вот. ТӀаккха массо а хӀума дан деза-кх вай, чтобы иза украинский къоман, тӀаккха толам тӀекхачо, естественно, вай къоман толам тӀекхачо дуй, в рамках дозволенного дуй, массо а хӀума дан деза-кх вай, вайх зависит деш долу хӀума. И я уверен, что и кеста хир ду, иншааллахӀ, дуй. Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла. Дала Ӏалашдойла шуна зор, дуй, хьош хила.